Ch'est l'histoire ichi que j' vas vous raconter, i s'a passé i a eune chinquantaine d'années. Et chou que j' vas vous dire, ch'est la vraie vérité, ch'est véridique. Marguerite, elle avot eu 25 ans chelle année-là. Ch'étot eune fille d'eune grande biauté, mais fell'mint sympa. Enfin, s' papa, i disot que s' biauté, all' étot un don, et que pour l' vir, eh ben, i fallot ête fort malin. Elle avot eune paire de grosses nanettes, là, on arot dit Nana Mouskouri, mais un peu biête. Et s' coiffure, à la Mireille Mathieu. Ch'est vrai que s' biauté, all' étot fell'mint muchée, et ch'étot fort heureux. Marguerite, all' n'avot jamais commis l' péché d' chair. Pourtant, cha avot bin que ch'arot été l' fancy-fair. Pourtant, all' étot comme les autes, all' sortot tous les samedis, et d' pus in pus souvint, cha li tournot dins s' tiête, et all' d'avot fell'mint invie. Seulemint, comme tous les jonnes filles bin mises, all' avot peur ed querre su quéqu'un d' pon sérieux et d' perde s'n honneur. Alors, un jour, Marguerite i a pris s' courage à deux mains, et s'avanchant tout près de s' maman, toute rouche, all' a tout l' même osé li poser l' question. « Dis, maman, mais qu'ch'est qu'in dot faire pour savoir si s'n amoureux, ch'est fell'mint un bion garchien et qu'in s'ra heureux ? » « Acoute, m'n infant, qu'a répondu s' maman. El meilleure façon de faire cha, ch'est d' faire comme in faisot dins l' temps. Quand t'es avec t'n amoureux, quand t'as fait t'n affaire, là, au lit, ah ben, te l' ravises bin dins les yeux et te li dis : Dis, m'n amour, et si jamais, là, mais qu'ch'est qu'in va l'appeler ? S'i s'infuit bin vite, eh ben, laiche-le d'aller. Seulemint, s'i t' dit, sans hésitation : bah, acoute, si ch'est eune fille, Danielle, si ch'est un garchien, ben, Gaston, alors te peux ête sûr qu'i t'aime fell'mint bin et que te pourras toudis compter d'sus quand te devras faire el grand siat vers l'inconnu. » Tout estomaquée de chelle conversation, Marguerite, à l' première occasion, i a franchi l' pas. Et l' samedi d'après, les v'là qu'all' se retrouve dins l' lit avec Bernard. Bernard, ben, ch'étot l' petit garchien d' Jules Louloute, là, qui tenot l' grand bazar dins l' temps. Après avoir fait s'n affaire, hein, all' li dit tout d'un, in ravisant bin Bernard dins les yeux : « Dis, m'n amour, si jamais, là, mais qu'ch'est que t'aimeros bin d' l'appeler ? » Bernard, i saute à l'bas du lit, i r'met bin vite es' marraine, et les v'là infuis, ch'est tout juste s'i a l' temps d' rattraper ses sorlets. Ch'est ainsi que Marguerite i s' rind compte que l' conseil de s' maman, eh ben, ch'est extra, et que ch'est ainsi qu'all' pourrot éviter d' querre sur un arbrant. Bravemint des mos i passent, et bravemint des garchiens aussi, ben, malheureusemint, ch'est bin dammache, i ont l' même réaction. Jusqu'au jour où Marguerite i quait su un certain Hervé, un ouvrier, un bon ouvrier du village. Les v'là au lit, et après avoir fait eune fort belle affaire, Marguerite i li pose el fameuse question et all' espère toudis. « Dis, m'n amour, in n' sait jamais, là, si jamais, mais qu'ch'est qu'in va l'appeler ? » I saute à l'bas du lit, i r'sort bin vite es' préservatif, i fait chinq nœuds, i l' rue dins l' poubelle, i r'saque el sac poubelle et i l' rue par l' ferniète qui étot d'meurée grand ouverte. Et après, tout in sueur, in ravisant Marguerite, i s'assit su l' lit et li dit : « Ben, acoute, hein, si ch'ti-là, i réussit à widger du qui est, eh ben, tiens, ben, MacGyver, in l'appellera MacGyver. »